كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Доккха ламаз муха до, суннат дерг, фарз дерг ала дезарг язъе аьлла ду хаттар. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Дуьххьара доккха ламаз, цуьнан хьукам хӀун ду аьлча, цуьнан хьукам фард кифая ду иза. И бохург ду цхьацца болу тобано и дахьа, цуьнан тӀера доккха ламаз дахьа, вукхарна важиб тӀера долу. Амма цхьаммо ца дахьа, массарна къа хуьлу аьлла. Иза цуьнан хьукам ду. ШолгӀа дерг иза ламаз дӀа муха доьхкур ду, дакъа хьала ваха а дуьлли, цуьнан тӀера ламаз дӀадоьхкахь, асниятти фарз доккха ламаз аьлла. Цхьана аьхки цӀе йоккхур или стаг валахь, зуда, масийтта валахь. ЦӀерш йохур ю, уьш бойуш балахь, бойуш бацахь, цӀерш яха ца йоьшу, иштта стаг ризина доккхуш. Бусалба амват аьлла, бусалба беллачарна тӀера аьлла, иштта дӀадоьхкур ду ас. ДӀадихкинчул тӀаьхьа, дуьххьара Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа, Аллаху акбар дӀадоьхкахь, иза дӀа ма дихкинехь, дуьххьара Фатихьа доьшур ду первый такбирехь, Аллаху акбар аьлча. ТӀаккха шолгӀа Аллаху акбар эр ду, куьйгаш хьала а ойбуш. Куьйгаш хьала айба деза, ца деза, къовсам бу Ӏеламнаха. Делахь ШафиӀи мазхабехь, имам Ахьмадан мазхабехь айбеш ду уьш. Ца айбеш ву, кхин мазхабашкахь ца айдо уьш. Иза муьлхха эцча, зене дац. ШолгӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа пайхамарна тӀера салават тоьхнар ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салатул ибрахимия олу цунна, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد аьлла. Иза шолгӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа кхозлагӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха доӀа дийр ду цу веллачун тӀера. Муьлххачу маттахь, нохчийн маттахь дича а мегар ду иза, Ӏарбийн маттахь дича а мегар, Ӏарбийн маттахь суннат деша мегар ду. Делахь Ӏарбийн маттахь цуьнан цхьа а маьӀна ца хууш, и доьшучул, уггар дика дерг Ӏарбийн маттахь доьшуш, цуьнан маьӀна хууш хилча дика дара, иза дацахь, нохчийн маттахь деша мегар ду. Оцу веллачунна гечдар доьхуш, цунна къематдийнахь ялсаманин даржанаш хьаладахар доьхуш, цунна уггар дикачу, цунна ахӀло, дикачу ахӀлонца царна хийцар доьхуш, цунна хиллачул а цунна доьзал, кхин а дика доьзал цунна боьхуш, ахӀл, дика гӀо долу ахӀл доьхуш. ТӀаккха цунна, и дӀаваьллачул тӀаьхьа цунна доьзал, цунна ахӀл дац буьйш, цу тӀаьхьа буьйш берш, уьш, царна дика доьхуш, уьш дикачу агӀор, царна шадерг дикачу агӀор уьш хир болуш, и доьхуш. Иштта доӀа дийр ду цо. ТӀаккха, ну, цигахь даьхкина долу хьадисаш, Бухари чохь деана хьадис ду-кх цигахь, хӀинца Ӏарбийн маттахь аьлча, хӀинца кхозлагӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار бохуш иштта доӀа дийр ду, доӀа дан мегар ду, Ӏарбийн маттахь хаахь. Иза кхозлагӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа. ДоьалгӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа цо массо а бусалбачу нахана, дийна болчарна а, беллачарна а доӀа дийр ду цо. Царах деана, даьхкина цхьацца долу хьадисаш ду. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا бохуш. Иштта деха доӀанаш ду, уьш Ӏамадан мегар ду. Делахь нохчийн маттахь дешча мегар ду. Массо а беллачарна, дийначарна доӀа доьхуш. Цул тӀаьхьа, и доӀа динчул доьалгӀа, цул тӀаьхьа Аллаху акбар ма аьлла, цул тӀаьхьа «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» цхьана агӀор аьлла, дӀадерзор ду цо. والله تعالى أعلم.